Be sa lopozision la, kouma Yogida inn bien dir, zot nek kritike, zot nek zaze, be ki opsion, ki solision, ki formil? Zero. Zero. Sa, mo dir ou, se enn lopozision de nek makarena, de lamizman. Enn lopozision ki nou get zot performans dan lepase kan zot ti dan gouvernman. Ki zot inn fer? Eski dimoun pou les sa kalite dimoun la revini, revinn diriz nou pei? Kone, mo pas lor bidze parski nou gagn lokazion, tou bann kamarad inn gagn lokazion swiv, konn bann mezir, me nou, nou pe travay pou lepei. Sitiasion difisil, wi. E malgre sitiasion difisil, mo dir ki nou latansion, sirtou pou bann dimoun, bann konsomater, nou lepep, pou zot kapav viv, amenn osi devlopman, amenn progre, napa sakrifie tou. Alor ki nou, nou pe konsantre lor la. Lopozision, li, li pe konsantre lor zis zot lintere personel. Zot pe zis fer kanpagn demagozik. Zot, zot bann aswafe di pouvwar. Kan pou kapav tir Pravind Jugnauth ek so gouvernman? Zis pou zot vini, pou zot vinn amize, pou zot vinn zwir. Ou kone, depi, ekout sa, serye, depi premie zour, depi premie zour nou gagn eleksion, ki zot inn dir? Eleksion la inn trike. Nou'nn kokin. Right? Ok, ou kone koze, dibout lor kes savon, gagn enn mikro, zape, bat lake, tousala, tousala kapav fer. Parski ou pe nek, kouma dir, zis koz dan enn sel kote. Me kan ou met petision, e mo salie zot selman, hein. Lopozision, mo salie zot omwin. Zot pa zis zaze, zot inn al lakour, zot inn al konteste nou bann eleksion. Ziska ler, mo pa pe koz pou bann petision ki pa ankor ekoute ou ki pa ankor rann zizman. Mo pa fer komanter lor la. Me ziska ler tou bann petision ki finn fini ekoute, kot bann ziz Lakour Siprem rann zizman, tou ziz Lakour Siprem inn tret zot de frivol, napena sibstans, inn tret zot, anfin, mo pa le servi sertin bann mo, me napena okenn fondman dan zot petision. Tou ziska ler zot inn perdi. Pa fini aster. Ena enn misie isi, li, enn misie, li pa satisfe, li pa kontan, li'nn al met enn private prosecution. Hein? Met private prosecution kont mwa, ale, ale. Tir sapo ek sa misie la, misie Soorendra Dayal. Pou sa mo, lor la, pou sa mo respekte li. Parski omwin, li pa zis zaze. Omwin, li'nn al lakour. Li'nn al depoz so papie pou lapouswit. E ou la, li, misie la, li swazir so bann avoka pou reprezant li dan lakour. Mwa, mo osi, mo ale, mo dir, be, mo swazir mo bann avoka pou defann mwa. Li pa vinn lager lor merit. Premie zafer, ah, kifer ou'nn swazir sa avoka la? Mo pa dakor ou'nn swazir sa avoka la. Hein? E ou la? Ou swazir enn, parey kouma dir, ou swazir enn dimoun pou marye. Li vini, enn etranze, oubien dimoun ki pa kontan ou, vini dir, "Eh, kifer ou'nn swazir sa madam la?" E la, dan to lespri la. E ou la? Pa zis sa, pa zis sa, zot ena toupe, zot al divan lakour, zot met enn mosion, zot dir nou pa dakor ki sa avoka la paret pou Pravind Jugnauth. Zot per. Hein? Debat. Lakour fout li deor. Li ale deor. Les Pravind Jugnauth, kouma enn sitwayin, swazir so avoka. Ay. Eski nou vini? Mo met enn mosion pou dir ki li ilegal seki zot inn fer, li pa korek, pena sibstans. Nou'nn ale, nou'nn al diskite devan lakour, fini diskite, finalman lakour fout zot deor, parski li trouve ki sa ti pou fay enn dole pou se kwa, alor li fout zot deor. Me misie Sookun Dayal, aster ki ou pou al fer? Mo pa kone ki li pou al fer aster. Tou sa blage, ti pe blage, swadizan pou vini, pou kas nou eleksion. Mem inn gagn met deor laba, pa mem bizin koumanse mem enn case. Pa fini aster. Ki zot fer? Petision tonbe, private prosecution tonbe, be bizin met dezord dan pei. Bizin fout dezord. Aster, ale, al mont dimoun dan sertin landrwa. Zot mem zot al donn kaotsou. Zot al donn bann vie matla. Mo krwar Navin Ramgoolam, so bann matla ki bien ser. Bann matla. Mo pa kone si pa ti ena kof. Mo pa kone kote ti ena. Me antouka, ti definitivman, ti bann matla bien ize mem. Al donn pou brile. Mo pe dir zot enn zafer, sa matla la, li'nn done, dife pa le pran. E ou al fer, ou al rod fer dezord dan pei, ou al mont dimoun pou ale, pou al fer emet, ou al mont dimoun pou dir dimoun al dan stasion lapolis, al bat lapolis, ou al mont dimoun pou dir kraze stasion lapolis, ou al mont dimoun pou ale, pou al kraz stasion metro, e pou al fer tou sa bann reparasion la, se nou kas sa, nou tou nou kas sa, lepep so kas ki pou bizin depanse pou ale, pou al fer tou sa bann reparasion la. Ala sa la, lopozision sa. Ala sa kalite lopozision ki nou ena la sa. Samem travay zot pe rod. Aster pa fini, sa osi pa marse. Parski gete, mo dir fran, mo koz bien, mo koz lor enn ton ki korek, me selman napa vinn bat nou. Napa vinn rod destabiliz sa pei la, napa vinn rod met dezord, napa vinn rod fer emet, parski oumem pou brile seki rod fer dezord, seki rod fer emet. Ena dimoun gagn drwa pa dakor ek mwa. Ena dimoun gagn drwa et adverser ek mwa. Ena dimoun gagn drwa politikman kont mwa. Ena dimoun gagn drwa, kan mo al dan enn eleksion, al kont mwa. Mo aksepte. Me tou kiksoz bizin fer. Ena dimoun gagn drwa al lor sime manifeste osi. Wi. Me tou kiksoz bizin fer dapre lalwa, dan lord, dan lape, e bizin ena sekirite dan enn pei. Parski mo pa oule ki mo popilasion, mo pa oule ki ninport kisannla dan zot, kan pe sorti dan zot landrwa, pe al dan enn lot landrwa, zot pa santi zot an sekirite. Mo pa oule ki zot per. Mo pa oule ki anpes dimoun marse. Mo pa oule ki ena sertin rezion dir, "Ah, sa li tro danzere." Tou rezion bizin sekirite, bizin ki dimoun kapav sorti. Me mo ti pou dir ou la, sa ki pli grav, seki pe arive. Zordi, ou ena enn lalians ant bann baron ladrog, bann mafia ladrog. Ou kone ki manier mo pe kas zot lerin. Dimoun pe trouve ki kantite sezi pe fer. E sa osi, nou bizin pli vizilan, parski ena ankor pe rod fer rantre ladrog, tou kalite ladrog. Me zordi, sa bann baron la inn fer enn lalians avek bann dimoun ki pe fer blansiman larzan. Bann dimoun ki kokin, ki pe kontigne kokin. Se bann dimoun ki pe rod blansi zot larzan e pe ena sa ramifikasion avek sa bann baron ladrog la. E zordi, ena enn koneksion osi avek sa bann parti de lopozision la. Zot tou pe marye pike zordi. Tou pe marye pike, ki li so Travayis, so MMM, so PMSD. Tou pe marye pike ansam avek zot nouvo alie, ex-CEO de MT. E seki mo ti pe dir ankor bien grav, parski ena sertin zournalis, ena sertin media ki form parti de sa mafia. Mo apel zot enn mafia. Zot pe fer enn konplo e zot pe rod fer le gouvernman ale. Mo dir, ekout mwa, ekoute, se enn zafer bien serye. Gete, mwa, kom Premie Minis, mo pe lager kont ladrog, mo pe lager kont blansiman larzan, mo pe lager kont frod ek koripsion, mo pe lager kont bann dimoun ki zot pas zot pou bann sin, me par deryer zot pe fer bann zafer kont lintere pei. Mo pe lager kont tou sa bann dimoun la. Mo pe fer sa parski mo le protez mo pei, mo le protez ou, mo le protez nou bann zanfan. Alor, dimoun bizin reflesi. E mo fer enn apel atraver zot pou sansibiliz lapopilasion. Sa bann foste, sa bann palab, sa bann demagozi ki pe fer, swadizan pe ale, pe rod met pankart, pe dir se pa traizon. E ou la, get sa. Mwa, seki mo'nn fer, kan pou ariv lemoman, mo pou bizin vinn rann kont devan lapopilasion. Mo pou bizin vinn donn mo bilan. Mo pou bizin vinn donn explikasion. Biensir, mo ena explikasion pou done an kour de rout osi. Me kan lemoman pou vini, dimoun va zize, va gete, sipa eski zot pou santi zot pli dan bien, zot pou santi zot mie proteze, zot pou santi ki zot ena enn sertin moralite avek mwa, oubien avek sa kandida ki pou ete pou lopozision pou rod vinn Premie Minis la. Zot ava konpare lerla. Me sa konplo la, zot pe fer li parski zot anvi kontigne fer zot bann trafik ilegal dan tou sans. E mo dir, zot tou bann solda, nou bizin fer enn manier nou sansibiliz tou dimoun dan sa pei la, lapopilasion, parski mo bizin zot koudme pou fer sa travay la.